tino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Lava a lisilisili le sasala i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga ia te oe susuga le teine tausala. Lau ula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuarosa mumu e te faataupati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Moso oi silisili le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Lava a lisilisili le sasala i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga ia te oe susuga le teine tausala. Lau ula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuarosa mumu e te faataupati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i uta. Tu Ieova i lo ta vā, tofaina soifua. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu ese po so o se mea, ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le. Tia le igoa taua po o tasoloia o i tupulaga e ou te ole ina ne i e fia faa-Europa e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Tupulaga o Samoa e ou te ole, ole ai ina ne i sili au tupe i lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o ta matua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. O i tupulaga e ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola. E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma, aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa. O i tupulaga e ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu ese po o so o se mea, ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua, po o tausitia le igoa taua po o tasoloia o i tupulaga e ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i. Ia silisili lou loto. Tupulaga o Samoa e ou te ole. Ole ai ina ne i sili au tupe lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o ta matua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. Oe tupulaga e ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu'a ia silisili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola. E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma. Aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa. O e tupulaga e ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Faauli mai o mauga pe a faafua o ni timuga. O loto le tutusa ua lai ona le maua se iuga. O loto le tutusa ua lai ona le maua se iuga. O ai ea le poe ua na upu e se ina dia oe. Mana'o i ai le loto ae vaivai lo'u tino e. Mana'o i ai le loto ae vaivai lo'u tino e. Uma mai o aso ae le uma lo'u masalosalo. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. Se a ea le pona ua lai ona liua le alofa. Fai mai wai musu ia ita o le fuifui vine e oona. Fai mai wai musu ia ita o le fuifui vine e oona. Sausau ia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. O ai e le tama wana upu e se lau tausala. Ua vaivai le tino ma maligi ai ou loimata. Ua vaivai le tino ma maligi ai ou loimata. Aoe o le langi ua fegasoloai i matagi. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Faauli mai o mauga pe a faafua o ni timuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O ai ea le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o i ai le loto ae vaivai lou tino e. Mana'o i ai le loto ae vaivai lou tino e. Uma mai o aso ae le uma lou masalosalo. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. Se a ea le pona walai ona liua le alofa. Fai mai wai musuia ita o le fuifui vine e oona. Fai mai wai musuia ita o le fuifui vine e oona. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. O ai ea le tama wana upu e se lau tausala. Ua vaivai le tino ma maligi ai ou loimata. Ua vaivai le tino mamaligi ai oʻu loimata. A oe o le lagi ua fegasoloaʻi i matagi. Ua leai o se ua e toʻulu i le nuʻu naumati. Ua leai o se ua e toʻulu i le nuʻu naumati. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua neʻi e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si Thank you. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le tatou Maota. E i ai le manatu ua faaaaogagase lava i le taumafaiga o le tatou galuega. Faafetai le faatoatoa. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 5. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, o lea ua maua atu ua tutulai mai le sui usufono mo Vaimauga 4, ia a o se tasi foi o sui o le Komiti i le matau atu. Saunoa ua avanoa le Maota. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua paleauau foi le taliga o le sua aua le paia o le Maota, aua lava le faasiligamalosi aua le faaauauina o le tatou galuega. Malo faafetai i lau Afioga, ia tainane le mamalu o le Ofisa o le Fono mo le malu afiafi. Ua faanae lupe o le taeao ina ua tafa ata o le tauleleia, ua saveioloolo foi le seuga o le tautai alii, tini paoo foi le uto a tapalega. Ua logo la le nai atea ua logo foi le nai amo, ua liligo le fogatia paulu tuau ma fuamalu, ua paia ma mamalu le Maota Fono o Samoa. Lele la ua nofoia le puna o saunoaga ua sooula le fala, tumua foi tupe lumaga tau i le ai o saunoaga pei o le upu i le togialugaga, aua le Fonousu o le Palemene a Samoa aua le lauliliuina o le Tala Faatatau o Tupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026. Ae o upu e faasino i le papauta ma le papaloloa i Nafanua i le Fale Vaimauga, e faasuagata loimata o apaula nai vaea, faasuagata foi malu o le tapuitea. Tulouna la Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa, tulouna le tupua ma le malae i Lepea ma Vaitagutu, o le malae o le manino ma le malae o le ava. Afio ai le Afioga i le Tupufia, afio ai lua Afioga i le Tama a le Fale, susu ai Seiuli o le Alo o le Malietoa, afio ai lau Afioga i le Aloalii, tausi vaatele le mamalu o la outou toafa ma le mamalu o le nofo a ituaiga ia te oe Faleata, tulou. A o le faamoemoe ua taunuu, o le laau lea o le soifua. Ave la le tatou faamua ma le faapolo i le Tapaau i le lagi, ua lele ua talia faautugatagi, ua taooto peau o le sami, ua moe foi ma matamatagi. Tulouna la le malatauee o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. O le mamalu lava lea o le faa-Ao o le Palemene a Samoa, Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Tulouna lau Afioga i le Palemia, e ui lava i le taomia falaefu ma le apulu o tofaga, talosia le agalelei o le Atua e taulu taulu toe faafoisia le soifua laulelei o lau Afioga. Tulouna le lua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia. Tulouna a outou Afioga i Minisita, sui usufono mamalu o le Kapeneta ma a outou Afioga i Minisita Lagolago. Tulouna le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai, ia tainane lenei Itu o lo o agaia le tatou Malo. Ia e faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Sao Faapito, e ui ina tatou le faatasi i lenei afiafi, ae a le mamalu o lena Itu o le Maota, le afifio o sui usufono mamalu tutoatasi. Tulouna lau Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Lau Afioga i le Sui Failautusi ma le mamalu o le Pulega, ia ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao, o outou lava o le tao faafuavelo a le Palemene a Samoa. Malo le tautua tuavae aua taitai o si o tatou atunuu. E faatulou atu le tapuaiga Samoa i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, lau Afioga i le Tuiaana ma lau Masiofo. Tulouna a outou afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo. Tulouna lau Afioga i le Faamasino Sili, a outou afioga i Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, tainane a outou afioga i Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo. Tulouna lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lau Afioga i le Sui Peresetene ma a outou afioga i Peresetene Lagolago, ae a le mamalu i alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga mamalu o Fanua ma Suafa. Faatulou atu foi lenei itumalo, afio lau Afioga i le Taitaifono o le Laulau-a-Fono a Ekalesia Soofaatasi, tainane Taitai o Ekalesia ma auauna o le Talalelei, Ekalesia Kerisiano i Samoa ma atunuu i fafo. Faatulou atu foi lenei itumalo, paia o le Faigamalo Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui mamalu o le Maota o Sui, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, a outou afioga i alii Senetoa. Ia, le paia lava lea aua le afio o le Faleagafulu ia Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Faatuiolemotu, Laau na Amotasi ma Tootoo o le Faleula, ma upu ia te oe le Manuatele. O paia ia o Samoa mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu sa tauilo ai Malo o Nafanua. Tulouna lava. Oo mai lea o se faamatalaga i si ou itumalo pele o Vaimauga 4, paia aua le tupua ma le malae i Sinave ma Ulumotootua, afio ai le tamaloa Sina lau Afioga Seumanutafa. Paia o Tauese Mulivai, afio ai fuaifale o Salevalasi, Tamaseu ma Faualo. Afifio oulua afioga i matua Faaolesa ma Onofiatele, alaalatai ai le faletolu ma le Vainalepa. Paia e aiga ma gafa, a o le mamalu ia te oe Tuisamau, tulou. Ia, paia o nai o matou fuaiala i le afifio o usoalii, Tapaau ma Faleupolu ma le mamalu o si o matou itumalo o Vaimauga 4, ia tapuai maia ma le manuia si ou itumalo se i fai se tatou sao ia manuvao aua le Tala Faatatau o le Tupe ua opea nei i le Laulau-a-Fono o le Maota o le Palemene a Samoa. Manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le afea i se tautalaga a lenei itumalo vaega aoaotetele o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia manatu ona o lea sa aofia foi lenei tootoo i le lauliliuina o le tatou Tala Faatatau o Tupe pei ona sa fitaituga i ai le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o Tupe. Ina ne i galo Afia i si ona vao, pei lava o le manulauti o le tatou tapenaga a si ou itumalo pele o Vaimauga 4, avanoa tutusa mo le manuia o tagata uma. O le a tomua atu manaoga o si ou itumalo lau Afioga i le Sui Palemia, ia lau Afioga foi i le Minisita o Galuega ma Atinae Tetele. Lau Afioga, e pei lava sa matou militino ma le paia o si ou itumalo, aemaise foi ia matou feiloaiga, ia ua matau ai o lo o i ai ia alataavale ma alasavali ua moomia le toe faaleleia lau Afioga. Nai aiga i le matou itumalo o Lalovaea Sasae, Lalovaea East, ia aemaise ai le alasima mo nai aiga o lo o faafesagai tonu ia ma le hall o le Ekalesia Aso Fitu Laumua i Lalovaea, o lo o i ai le alasima lena lau Afioga. Ia se i silasila ane i ai aua lava le saogalemu o le femalagaaiga ma le feoaiga o tagata o si ou itumalo aemaise o si o matou pitonuu i Lalovaea. O alasima ma auala kolosi lau Afioga i le Minisita o Galuega, aemaise lava i footpaths, ia mai le auala kolosi lea mai le magafa lea i Vaisigano agai mai i Tufiopa lau Afioga. Tele alo ma fanau o le Ekalesia o le tatou Kolisi Maualuga i Maluafou o lo o agai o lo o uia le ala lea lau Afioga. Ia e vaaia lava ma le popole i taimi e fegasoloai i le taeao ia ma le tuua o galuega ina ne i lamatia ma aafia lo latou soifua i taavale afi lau Afioga. Ia faapena foi i footpaths lau Afioga, ia mai le auala lea i Tufioopa ia agai atu i Malifa ma Leififi lau Afioga, o le toatele o fanau aoga o lo o savalia ia tatou alatetele ia, e le gata i le laumua i Malifa, ae faapena foi le laumua o le tatou Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea. O moli auala lau Afioga, ia pei lava ona matauina i le tele o taimi, ia e i ai lava vaega o le tatou talafatai ma le taulaga i Apia o lo o fai ma le ola nisi o moli. Ia atonu o lo o tau faasoasoa le tatou eletise, e manatu lava le matagofie ma le saogalemu o le tatou talafatai ma le tatou taulaga i Apia lau Afioga, e avatu ai se tuualalo a lenei itumalo, se i silasila ane i tatou street lights, aemaise lava le talafatai o le tatou taulaga lau Afioga. Ma le faaaloalo. Si o matou pitonuu i Alamagoto ma Palisi, ia Aiofiti ma Vaimea, ia o le tele o nai o matou pitonuu ia lau Afioga e lofia e le vai pe a tetele timuga. Ae ua moomia lava le toe fausia o alavai aemaise lava si o matou aoga tulaga lua lea i Vaimea, ona e molimauina pea le to'a ai o le suavai ma tetele ai tafega i taimi e tele ai timuga lau Afioga. E faapena foi si o matou pitonuu i Fugalei, ia o auala lava o lo o femalagaai ai le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava o totonu o le talafatai, ia e moomia lava le lelei o tatou auala. Ia e le gata mo tatou malo asiasi mai, aemaise lava le sologa lelei o le fegasoloai o taavale afi i le taeao ma le afiafi lau Afioga. Si ou pitonuu o Mulinuu, ia lau Afioga, e tele ina lofia i le sami pe a sua tutui le tai. Nai o matou pitonuu ia o Mulinuu ma Sogi e tele manatu o lo o molimauina lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o lenei Maota, ia pe a oo ina sua tutui le tai, ia e lofia lava nai o matou pitonuu ia i le suasami. Tatalo atu ai i lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e manatu foi a toe faaauau mai le tatou taligalu lea i tua tonu lava i le tatou maota lea i Mulinuu, le Maota o Tofilau, lena ua faataoto ai le tatou taligalu lena lau Afioga. Ia atonu a faagasolo mai loa la i tua i tatou pitonuu ia Mulinuu ma Sogi lau Afioga, e manatu ua saogalemu nai aiga o lo o afifio ai lau Afioga. Sa i ai le fuafuaga a le tatou Malo o le faia lea o se auala alo ia agai mai tai i le Maota Fono i tua atu o le tatou maota lea i tai i Tofilau. Ia manatu e i ai nisi o a outou afioga i sui usufono mamalu o lo o aemaise foi faigamalo ua tuanai sa i ai le fuafuaga. E manatu foi e taua lau Afioga, ia aua a lofia Tiafau i le galu afi po o mala faalenatura, a o lo o i ai se auala e o lo o i ai se auala e alo i ai le mamalu e le gata i Faamasinoga, a o le tatou Palemene. Ne i mea ane ua lofia si o tatou atunuu i se mala faalenatura, ia ae o lo o i ai se auala alo e mafai ona vave ona oo ona kolosi mai i i Vaitoloa po o i Lepea, e manatu e saogalemu ai le feoaiga o taavale, aua e le na ma le laina lau Afioga i le feomai o taavale i Savalalo ma le agai mai lea i Fugalei lau Afioga. E taua le toe tuu atu pea o se tuualalo lau Afioga i le tatou auala ma le taligalu lea i si o matou pitonuu lea o Mulinuu, ia saofaga ai ma se tatou auala alo lau Afioga, ia ua matagofie tele lea mo le le gata mo le tatou Palemene ae faapea foi i alii o le Faamasinoga. Ia, ona oo mai lea o le talosaga a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Fanua ma Eleele. Faamalo faafetai i tofiga a lau Afioga i le Minisita, faamanuia le Atua i lou valaauina. Ae o lenei talosaga a si o matou itumalo ua loa tausaga, sa faataoto atu foi i le tele o faigamalo ua tuanai. Ia sa i ai foi le faamoemoe i lena Paeaiga ua tuanai, ua maea ona faamaape ma vaevae ia fanua ma eleele ia o le matou itumalo o le Fale Vaimauga, Moataa, Vaiala ma Agiagi. Peitai ane lau Afioga, ia o lea e talia le talosaga a si o matou nuu ia ma le matou itumalo. Ia e manatu e taua foi le matou i ai o ni fanua e tua i ai lo matou itumalo, aemaise le galueaiina o le tatou laufanua ma tuamaota ma tualaoa, aemaise foi le tatou poloketi lea o le miliona. Ua ou fia galulue lenei itumalo e leai ni eleele. Tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita, se i toe silasila ane i le talosaga a lenei nuu faamolemole. O le tatou poloketi lea lau Afioga i le Minisita, ia manatu foi atonu e le o i lalo o lau Afioga po o i lalo o le Minisita o Galuega Tetele, le tatou faatanoavai lea i Alaoa. E manatu e taua tele lenei poloketi aua e tele le fesoasoani a le Faletupe Asia na tuuina mai, $1 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025, ia $3.5 miliona o lo o i totonu o le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. E manatu lava lau Afioga, o si o matou nuu i talafatai i Apia, a oo ina tetele timuga ma tetele tafega, ia ua aafia si o matou pitonuu. E taunuu ai le upu e faasino i si o matou afioaga, e aulu tafega e selefutia ai Vaisigano. A tetele tafega mai gauta i le tuasivi, e lofia uma lava le gataifale, aemaise le talafatai i Apia lau Afioga. Ae manatu a tino mai le poloketi lea o le tatou water dam, e manatu o le a saogalemu aemaise foi o le a le toe satia si o matou itumalo i le tetele o tafega ma lologa lau Afioga, aemaise lava ona o lo o nafa le matou nuu ma le tapenaina o le talafatai po o tai i le tatou matafaga lea i luma o le faletalimalo o le Sheraton, le black sand na e i ai. Ae peitai ane lau Afioga, ia e moomia lava ni masini aemaise ai foi le meafaigaluega talafeagai aua lava le faamamaina o le tatou talafatai, aua lava le tatou malo asiasi mai, ia maualuga ai pea le tauleleia o si o tatou atunuu ma le tatou Malo e ala i turisi asiasi mai. Ia taoto atu i tafatafa o lau Afioga. Lau Afioga ona masalo ua toatele ia tootoo sa latou laga le mataupu lea i Fono Faavae. Lau Afioga i le Minisita, ia lau Afioga o ou mama na, matou tapuai atu i ou faiva. Ia alofagia lava le faafoeina o le tatou Fono Faavae lau Afioga. Ia e manatu o le soona lelei o le tatou poloketi lea, ia pe a tatou galulue faatasi. Ae faafetai tele o lea ua laga e isi sui usufono, ia faapena foi le talosaga a lenei itumalo ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia faamanuia atu foi lenei itumalo i lou tulai mai. Lau Afioga i le Laaunafausia, ia manuia tele le… A o le tulaga lea pei ona saunoa foi i ai le Afioga i le Tupufia i le matou faleaoga fou, e saolele lava le saunoaga a le Afioga i le Tupufia. Matou poloketi lea o le faleaoga o le Apia Primary lea e tatala i le masina fou lau Afioga, ia e tatalo atu ai, ia ona o lo o moomia lava le lelei o fesootaiga ia o tatou upega tafailagi, aua lava alo ma fanau, matagofie le poloketi i le tino mai, Ia o nai vaega laiti ia lau Afioga e moomia le avatu ai le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, ia se i silasila ane ona o si ou itumalo e silia ma le 11,000 alo ma fanau aoga. E le gata i le laumua i Malifa, o le laumua i Lalovaea i le Ekalesia Aso Fitu, laumua o le EFKS i le Kolisi i Maluafou, ia faapena foi nai o matou aoga ia tutoatasi, aoga ia private, le Peace Chapel ma nai o matou aoga lea Saint Mary's. Lau Afioga, ia alofa ane i talosaga ia pei ona faatoai atu. O lo o i ai foi le talosaga a nai o matou aoga ia ua tapena i ai lenei itumalo. E le gata mo fesoasoani mo le fausia o faleaoga tetele ma faleaoga mo alo ma fanau, ia pei lava foi ona i ai le tatou paaga lea na fesoasoani mai, ia lea e i ai le matou faleaoga lea i Lepea ma Saint Therese. Ae faafetai tele i lau Afioga aua le faamaeaina o le tatou poloketi ia ma le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai ma le faamalo o lenei itumalo i lou valaauina. Manuia le tulai mai o lau Afioga i le Minisita. Ae o le tatalo ma le agaga maualalo, ona sa i ai talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu i le Malo Tausi i le Paeaiga talu ai. Ia peitai ane ua le ogatasi foi le futia ma le umele e tusa ai foi o le talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu. Ia o nai o matou pitonuu ia o Vaisigano ma Leone. Lau Afioga, ia ona o la e i lalo o lau Afioga le tatou Komisi o Faiga Palota, se i alofa silasila ane i tatou itumalo palota, aua o nai o matou pitonuu ia, ia tulou le Afioga i le sui usufono mamalu o Vaimauga 3, a o atu nai o matou tagata ia i o i le fono faavae o le Vaimauga 3, fai mai o outou la e i o i le Vaimauga 4. Ae omai foi i inei i le matou fono faavae, e le o maua ai nai o matou tagata ia o lo o afifio o suli ma feoi o le aiga Sa Seumanutafa, o suli ma feoi o le aiga Sa Tuiletufuga. E i ai nai o matou aiga ia, a ua le agavaa i le poloketi o le miliona lau Afioga. E tatalo atu ai, ia o fea lava se taimi ma se laolao e finagalo ai a outou afioga i le Kapeneta e tofia ai se tatou Komisi Suesue, Commission of Inquiry o le tatou Faiga Palota, ia e tuu atu le tuualalo a lenei itumalo, ia aemaise nai o matou pitonuu ia, ia ua moomia le agavaa. E pei lava o le manulauti a lenei itumalo, avanoa tutusa mo le manuia o tagata uma. Lea e avatu ai le tuualalo ma le faaaloalo i lau Afioga, se i silasila ane i ia vaega ma le faaaloalo. A o i lava i le Komisi lea o Faiga Palota lau Afioga, ona o lea ou te mautinoa na i ai le talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu i le paia foi i le Faigamalo Tausi na i ai i lena Paeaiga. Ia peitai ane pei ona talanoa atu, ia ua le saofaga teuteuga ia i le Paeaiga talu ai. Ae o lo o manino lelei aiaiga o le tatou Tulafono Tumau 171(2), 18 masina e ao ona faatalanoa ai teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. O lea ou te mautinoa sa i ai le Lipoti a le Commission of Inquiry i le Faiga Palota talu ai. Ae ou te le o mautinoa pe na taoto i le Laulau-a-Fono a le Palemene le latou Lipoti. O le itu lea e avatu ai se tuualalo, ona o le umi o le taimi. Afai o lea e talanoa mai le Tulafono Tumau 18 masina a o lumanai ai le isi faiga palota, manatu laia, ia, pe ua le ogatasi foi le taimi faatulagaina o le tuuina mai o teuteuga o le Tulafono Tau Faaofi i totonu o le Palemene, ia aua se faatofalaiga foi a le Komiti o Tulafono Tumau ma le Komiti o Faiga Palota. E avatu ai se tuualalo ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita, se i silasila totoa ane i teuteuga talafeagai. Ia ua i ai foi faasoa, matou faasoa foi ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, e le gata i lea o le Pule Faatonu o le Komisi o Toe Iloiloga o Tulafono, le Law Reform, ia o lo o i ai lava lo latou talitonuga, e tele le agavaa i totonu o le latou ofisa e toe fai ai se iloiloga nai lo le toe totofi foi o se isi Komisi Suesue. O le ala la lea o le alu o le taimi faagasolo o le Komisi Suesue lenei, e tuai ona aumai lipoti. Aua e lipoti i le Komisi Suesue i le paia o le Kapeneta, lipoti mai lea o le teuteuga o le Tulafono o le Fono Aoao. A o si lape lea na i ai, ua tuai le faagasologa ma le tuuina mai o teuteuga i le Fono Aoao Faitulafono. O le tatalo i lau Afioga, ona o lea e aafia ai si ou itumalo, aemaise nai o matou pitonuu ia, se i silasila totoa ane i ai lau Afioga ma le faaaloalo. Ia, ona muli lea o se folasaga a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ae faamauina le agaga faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia, aemaise foi le paia o le Matagaluega o Tupe, aua le tapenaina o le tatou Tala Faatatau o Tupe aua si o tatou atunuu o lo o tapuai mai. Pau vaega lau Afioga e fia oo i ai se tautalaga, ona o lea sa maua i le matou iloiloga o le 2022/2023 na gata ai tatou faamatalaga o tupe a le Malo, public accounts. Na gata i le 2022/2023 ia public accounts tuuina mai i le Palemene. Ae manatu foi, e leai se isi lipoti e tua i ai le mamalu o sui usufono, o le lipoti o faamatalaga o tupe a le Malo ma le lipoti a le Pule ma le Suetusi Aoao. E manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na i ou aao le faataotoga o tatou Matagaluega ia e lua. E manatu foi o lipoti ia e fesoasoani tele i le paia o le Palemene, sufiina le tofa ma le faautaga i le faaaogaina o tupe a le tatou Malo. Ia o le mea lea le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua maua o lena ua taoto atu i le Ofisa o le Pule ma Suetusi Aoao ia public accounts o le 2024. Ia o le faamatalaga lena e faaoo mai, ia talosia ia vave se taimi e tuuina mai. Ia a o le i tuuina mai foi le Tala Faatatau o le 26/27, ia e lelei lava le tatou sufi o tala faatatau o tupe, ua taoto foi ma faamatalaga o tupe e tua i ai le tatou faatofalaiga, aemaise lava o le faaaogaina tatau o seleni a le tatou Malo sa faamaonia atu e le Palemene. E manatu taoto atu i tafatafafuga o lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, manaoga mulimuli o si ou itumalo lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia o lea ua mavae le tatou faiga palota. Ia tefa le tauala, ia o lea foi ua lata mai faiga taulaga ma le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia pe le maua se pasene o le tatou NPF, ia aua nai o tatou tagata, aemaise foi si ou itumalo o lo o tuitui mai pea, ia pe maua se pasene o le tatou NPF, ia ae taoto atu i tafatafafuga o lau Afioga, ia aemaise le mamalu o le tatou Faalapotopotoga o lo o i ai le lumanai manuia o le tatou atunuu. Ia ona faatai lea o se matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ae ou te le i nofo i lalo, e momoli lava le agaga faafetai tele i le paia o si ou itumalo, aemaise lava i auaunaga totofi a le Atua, lau Susuga i le Toeaina Efu Efu ma le faletua ia Hana, ia ma le mamalu o le tatou nofo a faafeagaiga o le Pulega Apia Sisifo, ia faafetai tatalo. Ia, si ou tama faafeagaiga, lau susuga i le faafeagaiga fomai Latu Latai ma le faletua ia Lotu, ia malo tapuai. Faapena foi nai ou matua penisione malolo manumalo, Leauma Faletoese ma le faletua, ia faafetai tatalo, manuia ai lo tatou faamoemoe. Ia, lau susuga i le Toeaina Faatonu ia Auvaa Peseta ma le faletua ia Aiga, ia faafetai tele tatalo i lau susuga i le Toeaina Faatonu. Ia, si ou tama faafeagaiga toeaina ia Christian Aloalii ma le faletua ma le paia o le Ekalesia EFIS, ia faafetai tele mo le talosaga ua manuia ai la outou sui. Ia, si ou faafeagaiga ia Samani Ioane ma le faletua ma le Ekalesia Katoliko i Taufusi, lau susuga i le Tiakono Fonoti Brown ma le faletua ia Siala ma le paia o le Ekalesia Katoliko i Saleufi, ia le gata i lea o le susuga i le Tiakono ia Fata, ia ma le faletua ma le Ekalesia Katoliko i Nugafuafua. O le tatou faletolu, ia faafetai tatalo o lo o manuia ai pea la outou sui. Ia, si ou tama tiakono ia Tupai Ioane, ia aemaise foi le faletua ma le Ekalesia Katoliko i Lalovaea Sasae, ia aemaise le afioga ia Patele ia Moe Mataia ma le afioga i le tiakono ia Meki ma le faletua, paia i le Ekalesia, le tatou Ekalesia i Palisi, ia faafetai i la outou tapuaiga. Ia, paia o si ou itumalo i tina ma tama matutua ma matua tausi, ia manatua pea outou i talosaga i lea aso ma lea aso. Paia o si ou itumalo o lo o faia le fatuaiga tausi i le ao ma le po, aemaise i latou o lo o tautuaina le Malo ma Kamupani Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le galulue. Le vale so outou taui o lo o silafogo le Atua i la outou tautua o lo o faia i si o tatou Malo, taui sautualasi le Atua lo outou feagai ma tiute ma faiva. Ia tupulaga talavou, fanau, aemaise si ou itumalo o lo o i ai aafiaga tumau. Ia e manatua pea outou i talosaga, aemaise lava le outou tapuaiga ia manuia ai la outou sui usufono. Ia, e le faagaloina nai ou aiga, ia, aiga Sa Malietoa i Sapapalii, ia e le gata foi i lea si o matou aiga le Otusuatele i Mulivai Safata, ia si o matou aiga i Apia, ia faafetai tele lo outou agalelei. Faafetai i la outou talosaga ia ua manuia ai le faamoemoe o la outou sui usufono. Ia si ou toalua ma si ou fanau, ia faafetai tele mo le lagolagoina o le tatou faamoemoe, aemaise si ou toalua ma si au afafine o Grace. Ia, se i oo Kerisimasi ona fai atu lea o le meaalofa o le sui ia te outou, ia aemaise si ou fanau o lo o feagai ma suega faaiu o lenei tausaga i le vaiaso o lumanai. Ia agalelei le Atua, agalelei le Atua i fanau uma a si o tatou itumalo. Amatalia le vaiaso nei suega faaiu a nisi o alo ma fanau o le tatou itumalo. Ia faamanuia tele le Atua i le feagai ma suega faaiu o lenei tausaga. Afioga i le Taitaifono ma le tatou Komiti galulue, si ou Komiti Vaimauga 4, faafetai tele. La outou pule lea, faafetai mo lo outou lagolago aemaise la outou tapuaiga ia ua manuia ai lo tatou faamoemoe. Ia foi mai lea o se tautalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faamanuia le Atua i lou valaauina, aemaise le feagai ai ma le Fono Aoao ma le Palemene a Samoa. Ia maua le tofa ma le faautaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lagolagosua foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, manuia lau lua Afioga i sa seelua le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o lenei Maota. Ia e ola le sui usufono o Vaimauga i le agalelei o le Atua. Faafetai. Ua faamalo le saunoa i le sui usufono na se i maea atu nei le saunoaga ma se tasi foi o sui o le Komiti sa lauliliuina le Tala Faatatau o le Tupe o lo o faagasolo nei lona talanoaina e le Maota. Faamanuia atu le Atua i lou valaauina, faamanuia foi le Atua i le itumalo o lo o tapuai mai aua ou faiva. Ia o lo o tatala atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le tatou Tupe. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Aleipata Itupa i Luga, o le Minisita Lagolago foi o le Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, saunoa ua avanoa le Maota. Manuia le saunoaga. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa faaauro ua mafai ona tuuina mai i lou nei sui e fai ai se sao o lou itumalo pele o Aleipata Itupa i Luga, aua foi le Tala Faatatau o le Tupe ua lumamea nei o le Laulau a Fono. E manatu foi o lea ua maea ona sasa le aveo peipei o vei o tausala. O lea foi ua maea ona e sui le titi na salasala, le faasolo manogi, le tuiveve, sula ai le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi i le taeao ua sola. Aua o lea ua tatou fesilafai, pue o manu ae le o pue o mala. Ua tatou feiloai i le lagi e mama ma le soifua laulelei i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Silisili Ese i le lagi. Ia, tau ia ina ia tumau atu pea le viiga ma le faamanu, le faaneetaga i lo tatou Tama, aua o Ia e ana le malosi uma lava. Ae ou te muai faatulou atu i le paia o le Maota Fono o le Malo o Samoa. Faatulou atu foi i le Maota Fono i Tiafau o le Maota o le Faautugatagi a Samoa. Ou te muai ta la faleta Salautouto o le atuao o Malo i ou paia sauoo ma ou mamalu sausaugata Samoa, aua o oe o le aomamala. I ou paia popo ma ou pa le solo, e amata mai le Anapapa o le taisamasama o le Tuimanua, seia paia le pulapula lagoto o siuafanua i le Alataua. Aua o ou paia o aiga o Tupu, o aiga o Nofo, o aiga o Ee, o aiga o Papa, o aiga Tafaifa. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, o le usoga ia Tumua ma Pule, o le Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae le faagaloina foi le tapuaiga mau a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi le II ma lau Masiofo. E le faagaloina foi le tapuaiga mau a lau Afioga i le Faamasino Sili, o afioga i alii ma tamaitai Faamasino, ae a le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. Avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i le paia i taitai o Ekalesia uma i Samoa nei, ae le gata i lea o atunuu e mamao. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. Avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, le Afioga i le Failautusi, le Sui Failautusi, le mamalu o le Ofisa o le Fono, o outou o lo o vae ma lima i ai le Fonousu a le Malo o Samoa. Faamalo le galulue. Avea foi lenei avanoa taua ou te faatalofa atu ai i le afio o lau Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa. Ua lava le tatou le faatasi ona o sailigamalosi o tino. E i ai le talitonuga e le o tuulafoaiina lau Afioga i tatalo. Avea foi lenei avanoa taua e faafeiloai atu ai a oulua afioga i Sui Palemia, o Minisita o le Kapeneta, e le gata i lea o Minisita Lagolago i lenei vaega o le afiafi. Faamalo le galulue, faamalo le onosai. E avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le Malo o Samoa, e le gata i lea o Ofisa Sili ma Ofisa Sili Lagolago o la outou galuega o lo o faapena ona manuia ai faiva o Samoa mo a taeao. Faamalo le galulue, faafetai. E avea foi lenei avanoa taua e faatulima atu ai le tapuaiga mau a si o tatou atunuu, o tatou tama ma tina matutua o lo o tui mai le muli o le papa ma ula mai le mulila aua le alofaiva o Samoa ma lana Palemene. Faamalo tapuai, faafetai le nofo tatalo, faafetai i la outou tapuaiga. E avea foi lenei avanoa taua ou te faapai atu ai ma le agaga faaaloalo i le paia o si ou itumalo e pele i le agaga, Aleipata Itupa i Luga. I le afio o lau Afioga i le Tuiatua faanofonofo, lau Tofa i le Matua Fuataga, o oe o le uluai Tumua ia Samoa, o oe o le Ao Tumua. Le paia i le Falefia o Alii, Amituanai ma laua Suafa, o lo outou toafa i tootoo, le igoa matua ia Leifi, mamalu ia Saleaaumua. E faatalofa atu foi i si ou nuu i Vailoa, le afio o lau Afioga Saofetalai, lau Afioga Saumalu. Susu lau Susuga i le Ao Mavaega, afio le Falelima o Alii, ae a upu ia te oe Tualevoso, mamalu ia Salelealii. Ou te faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi, si ou nuu pele o Ulutautogia, le afio o le Tama a le Malo, lau Afioga Sagapolutele Tamalie, afio lau Taofia a Taiai, tainane o le matua ia Falanaipupu, ae a le mamalu ia te oe Sauluafata. Ua faamalo faafetai le feagai ai o le tatou atunuu ma le tatou faiga palota. A o lea ua outou tusilima ma ua to la outou pule i lou nei tagata faatauvaa e auauna ma tautua aua si o ta itumalo. Faafetai tele i la outou tapuaiga, faafetai le nofo tatalo. E momoli foi le agaga faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o si ou itumalo, o tama faifeau, le susuga ia Vaaitua ma le faletua. E le faagaloina foi lau Afioga i le alii Sea ma le tina o le faasinoti. Ia e le faagaloina foi lau susuga i le faafeagaiga Ulutautogia. Faamalo faafetai, faamalo le nofo tatalo. O la outou tatalo o lea ua ae manuia ai le faamoemoe o si o tatou atunuu e pei ona i ai le faiga palota. Ia ona ou manatu lea i lenei vaega o le afiafi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i taumafai atu ia se sao o lenei itumalo aua le Tala Faatatau o le o le Tupe ua faataoto nei i le Maota Fono. Muamua ona ou momoli le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, lau Afioga Mulipola, e tusa ai ma le tala manino o le Tala o le Tupe ua mafai ona faataotoina i le Maota Fono, ma ua faapena ona lauliliuina lenei vaega o le afiafi. Faafetai tapena, malo le lavapapale. E momoli foi le agaga faafetai i le paia o le Komiti o Tupe, faapena ona outou gapatia aua le tau iloiloina o le Tala o le Tupe e pei ona i ai nei. Faamalo faafetai galue. Ae i ai le lagona, ia, e lelei ona tuusao atu se lagona o lenei itumalo, a o ni nai vaega e otooto atu e fia faaleleia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamuamua atu le falemai i Lalomanu. Na ona taoto atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita, moomia se toe faatele, ia ona ua le lava potu, ia e faapena ona taooto ai mai gasegase. Lua, o le suavai maua o lo o faapena ona taumafaina e si ou itumalo. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ua matauina ua tele le suasami O le suavai lea o lo o taumafaina e si ou itumalo, e tele le suasami o lo o i ai. Ma ua maea foi ona ou talatalanoa i le afioga i le Ofisa Sili o le Pulega o le Suavai, ia ma ua faapena ona aumai lana tuualalo i le faaleleia o lea vaega. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia na ona faataatia atu i autafa. O le vaega lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o itu tau aoaoga. E fai lava si pau maualalo o le vaega lea i si o matou itumalo, ona e fai o le faaletonu o faleaoga, a ua le lava foi faiaoga. O le mea lea e tatalo atu ma le agaga maualalo lau Afioga i le Minisita, ia se i tautuana ane, e moomia lava ni nai faiaoga i si o matou itumalo. O le lelei foi lena o le aputiputi ma faapena ona faasolosolo ina manuia le aoga a nai fanau pe afai e atoatoa tulaga uma ia. O le lona fa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le itu tau faatoaga. E tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia, e moomia lava ni nai masini aua le faatoaina o le vaomatua e pei ona i ai. O le talo i tua i si ou itumalo, o le talo numera tasi lava lea ia Samoa, le aano o le talo. O lona uiga, e tatau ona ave uma i ai le faamuamua a le Afioga i le Minisita aua le faaleleia ina ia faapena ona manuia, ona faapena foi lea ona manuia le taumafaiga a si a tatou Matagaluega. O le mea lea, e tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia alofagia o ni nai masini ua le o toe gafatia i lenei vaitau. Ua le gata foi i lea, ua utiuti foi tupulaga lalovaoa ua faapena ona tele ina faimalaga atu i atunuu mamao aua tatou polokalame nei a le SOE. O le mea lea, e tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia se i utagia ane lea vaega. O le lona lima lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le gataifale, ia e manatu ona o le tulaga lea e fitoitonu i lau Afioga i le Minisita ma au nei, Ia ae lelei pea ona faaleoina, ona o tu ia ua leva ona moomia le fia faaleleia. O le gataifale i Lalomanu, talu lava ona maea le mala faalenatura, faaleagaina uma lava le amu. Ua le toe mafai, ua le toe maua la se amu e nofo ai ma ola ai le i'a. A o le i'a foi e mai i si ou itumalo, o le i'a aupito sili foi lea ona lelei le taumafa. O le mea lea, ia na ona faataoto atu faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia se i vaavaai i ai. E fia faaleleia le itu lea. Afai o i ai se isi fuafuaga a le ma Matagaluega e pei ona i ai o lo o faataoto, ia mo se amu fou, ia ona o le tulaga lena o lo o i ai. E oo foi i le mea o le limu, o le limu le isi vaega o lo o tele lava le faaletonu la e i ai, aafia ai le gataifale. Ia pei o nai vaega ia ua taumafai atu e faapupuu atu, ia ma tuuina atu aua le se manuia lautele o si o tatou atunuu aemaise o si ou itumalo. Ia ona oo mai lea i lenei vaega o le afiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e momoli lava le agaga o le faafetai tele. Faafetai i lau Afioga mo le faafoefoeina o fonotaga a le tatou Palemene. Faamalo i lau faatofalaiga. Ia e le gata foi i lea, o le paia o le Ofisa o le Fono i lau fetalaiga lau Tofa Tootoo Satama ma le mamalu o le aufaigaluega, faafetai, faafetai tapena, faafetai i outou faiva ma tiute. E i ai le lagona, ia, lou itumalo e, ia aumaia lea o la outou, to maia la outou pule, aumaia la outou faatuatuaga, lou nei tagata faatauvaa. Ou te tautua ai ma le faamaoni aua se lelei o le ta itumalo. E momoli le agaga faafetai i le tapuaiga mau a si o tatou itumalo, faafetai le taputapuai, faamalo le lavapapale i tiute ma faiva. E avea foi lenei avanoa taua e momoli ai le agaga o le faafetai i le paia o si ou aiga, e le gata i Samoa nei, a o uso foi ma tuafafine o lo o faapena ona aumau i atunuu mamao, faafetai i la outou tapuaiga, faafetai le nofo tatalo, faafetai o lea ua faasolosolo fuafuaga faapena foi o tiute ma faiva e pei ona outou tapuai mai ai. E momoli foi le agaga o le faafetai i lenei vaega o le afiafi i si ou toalua pele ma si au fanau o lo o taputapuai mai, faafetai tapuai, faafetai le nofo tatalo. Ia e le faagaloina si ou itumalo, faafetai i la outou puleto, faafetai ona o la outou faaaloalo, o la outou faatupu ma la outou faatamalii, ou te le seiina ina i lelea. Ou te le paleina foi, ae o le a teu i le va o lou fatu ma lou mama, e le toe galo. Ia faatai lea ma se leo o lenei vaega o le afiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, agalelei le Atua i toe taimi o le fonotaga a le Palemene, ia lagia e mama le paia o usufono uma o le tatou Maota, lagia e mama foi le paia o le aufaigaluega a le Malo o lo o fai ma tatou faatasi i lenei afiafi. Ae ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Ua faafetai atu le Nofoa e tusa o le saunoaga maeaea ua saausi a lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Siosiomaga i lou foi sao i le Tala o le Tupe. Ua oooo lava le saunoaga e le gata i le tapuaiga a Samoa aoao, ae o lou lava itumalo na se i tusi aao i lau Afioga e fai ma sui i le Palemene. Ae a le tapuaiga a faafeagaiga o lou itumalo na se i e afe faafetai ane i ai. Faafetai tapena. Ia, o lo o avanoa lava le Maota mo se isi foi sui usufono e fia saunoa e tusa o le Tala o le Tupe. Ia, o lo o avatu lava le avanoa i le Nofoa e tusa ai foi o sui usufono o le tatou Palemene. E leai foi se afaina i sui o le Komiti, ae taoto atu lava i lo outou Taitaifono e faamaeaina mai le taimi mulimuli. A o le maua o le avanoa, ia o se mea faigata lea, o le a lafo atu lava ia te outou, aemaise foi nisi o sui usufono e le i oo atu i ai le faasologa. Ia, pe a matau atu le Nofoa i le faasologa o le tatou galuega, o lo o sologa lelei lava le tatou galuega i le taimi lenei. O lea lava e felafoai lava i lea ituvai i le Malo e faapea foi le itu o lo o agaia le faigamalo e faapea foi sui tutoatasi. Ia, ae o le faafaigofie o le tatou galuega ma le faapuupuuina o le tatou galuega e tusa ai foi o aso fono, ia e pau lava i luga o a outou afioga i le faaaogaina o taimi e tuu atu e le Fofoga Fetalai e tou te saunoa ai e tusa o le Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o se tasi foi lea o sui o le Komiti, ia le afioga i le sui usufono o Samatau ma Falelatai. Ia saunoa ia ia manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lo matou avanoa. E manatu foi ua vela le fala, alu lenei aso o faaaugagase lau Afioga ma le tatou Palemene. Ona i ai lea o le manatu e leaga o lou sui usufono e le o se sui usufono taupou, ia, a ua uma ona ou faaipoipo i le Palemene i le Paeaiga lea na tea nei. O le a ou le lauga la faataupou. E manatu ai o paia ma mamalu o le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo, i le Palemene, o le Pulega ia faapea foi le Faamasinoga, ia ma le faa-Ao o le Malo, ia o le a nuunuu atu ia faatini o tausala. E talitonu ua logoi logoa, ua alu foi lenei aso o sausaunoa i ai sui usufono mamalu e pei ona i ai le tatou fonotaga i lenei aso. Ona faapea lea o se manatu, ia, faapitoaugafa se faamatalaga i si ou itumalo Falelatai ma Samatau, i le paia o le afifio o le Toafa o Alii, afio Fiame ma le Gafa, afio foi le Maopu o le Tuiaana, afifio alo o Tamaalelagi, ia alaalatai le mamalu ia te oe Leulumoega. Ia faapea foi si ou nuu o Falelatai, le paia i le afifio o le Falefitu o le Aiga Tauaana, o le ati a Tagaloa, ia faapea foi le afio o Faasavalu ma lona aiga ia Salu ma Auvaa-i-Peau, ia afio Asi ma Tama a Tausala ma le Taauso-a-Alii. Ia faapea foi le afio o le matua ia Tonumaivao, ia ae tainane foi le afio o Taiivao na falefia i ai le Aiga Tauaana. Ae a le tapuaiga a lau Tama a Aiga, Tama a le Aiga Tauaana, le afioga i le Tuimalealiifano, ia ua ave nei ma Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Ou te fia faaaogaina foi lenei avanoa e molimoli atu ai faamaisega i le tuua ai o le Malo i le afioga i le alii matua le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Talitonu, o le Taitaifono foi o le paia i le Falefa ma le tatou nuu i Matautu. Tulouna le gasolosolo o ao ma le to o le timu i le paia o le Falefitu o le Aiga Tauaana. Tulouna foi le lagia o maota e fia, ae tainane foi o le taape o papa i le afioga i le Tuimalealiifano. A ua usuia foi le fono i pata o tua o mauga, e alaalatai ai oe Galuefa ia Falelatai ma le tagata o le vavau, vae o le Nofoafia ma le tula o Salogo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te fia faaaogaina lenei avanoa e molimoli atu le agaga faafetai tele i si ou itumalo Falelatai ma Samatau. Si ou nuu i Samatau, faafetai i la outou pule ua to, o lea ua outou tusiaao ma aumai foi le avanoa lona lua, ia ou te nofoia ai le nofoa o le tatou itumalo i lenei foi Paeaiga Lona XVII. E momoli atu le agaga faafetai tele. E le i faigofie le tatou filifiliga, ia ae sa tatalo foi le aufaigaluega paia a le Atua, ia ma o tatou galulue faatasi, ia o lea ua taunuu i le manuia le tatou faiga filifiliga. O le mea lea e momoli atu le agaga faafetai tele. Faapea foi si ou nuu i Matautu, faafetai tele i la outou tofa ma le faautaga, lo outou faatuatuaina o le auauna faatauvaa ia e faaauaua lenei foi Paeaiga Lona XVII. O le upu moni e pei ona silafia le tulaga sa i ai le tatou tapenaga ma le faatinoina o le tatou faiga filifiliga, ia e leai lava se fai vaeasa ma se maumau, ma e tonu foi le tagata i lona finagalo. O le tatou nuu e pau lea o le nuu ia Samoa atoa, ia e mamalu lana afioga tutasi. E tele foi faamatalaga i luga o le ea e uiga i le afioga tutasi o le tatou nuu. Ae e i ai lou talitonuga, tofia e le Atua Samoa e pulea matai, ma ave i ai le faatuatuaga a aiga taitasi. O le filiga foi o le tofa ma le faautaga i lo tatou nuu, ia o upu masani, sama se mago, saili le tai se agavaa, saili le vao se mataalia. A tasi le filifiliga a lo tatou nuu, ia, o le mea lea e iloa ai le nuu maopoopo. E le o se afioga tutasi e faamata'u ai se isi, a o le afioga tutasi e maua ai le maopoopoga ma saili malo ai, ia e pei ona sapi ai lo tatou nuu i le tele o tausaga. O le mea lea, e momoli atu le faamalo ma le faafetai. A o le lui foi lea i le saofaiga a le tatou afioga tutasi, ia o tatou silasila i le Atua ia faia pea lana amiotonu i taimi uma, aua ua aumai ia i tatou le faatuatuaga ia aua le tausiga lelei o le tatou nuu. O le mea lea, ia momoli atu le agaga faafetai tele. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na ona ou faamanatu manaoga o si ou itumalo. Pei lava ona i ai lena tausaga ua paeaiga ua mavae atu, e na ona matou taulogologo ia ma tuu atu pea i le Malo manaoga o lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, po o lau Afioga foi i le Sui Palemia, e tele manaoga o lenei itumalo sa tuuina atu i le Minisita i le Paeaiga ua tuanai atu. Peitai, o le tele o mea e le i faatinoina. O le auala simā o lo o i matamata nonofo, o i tonu o lo o ee papaaao ai Le Ao Mamalu o le Malo. Ae a silasila lau Afioga ma le faigamalo i le tulaga o i ai le alasimā lea, ua leva ona gau ma ua le saogalemu mo le femalagaai e le gata o tagata o si ou itumalo, ae faapea foi le mamalu o le atunuu fefaafioai. O le tulaga o auala galue, faafetai na maua le fesoasoani i le poloketi o le miliona. Sa tau faalaulelei ai le tele o auala galue a lenei itumalo. E pei foi ona silafia, tasi lenei itumalo e malosi i faifaatoaga. Le itumalo lenei o lo o support ina le tatou, e le gata i le maketi i fafo, ae faapea foi le fofoga taumafa o le atunuu. O le tatalo a lenei itumalo, o le tele o auala galue a lenei itumalo ua nofoia e tagata ma aiga. Ia e pei foi ona malie i le saunoaga a le Minisita i lena Paeaiga ua tuanai atu, ia, e faatino auala galue i lalo o fono faavae auala e alu i faatoaga. A o nofoaga o lo o alaala ma papaaao ai le mamalu o le atunuu, ia o le mea lea e lafo atu i le Malo. Peitai, ia sa ou lagona lava i lena Paeaiga ua tuanai atu, ua na o se folafolaga e faalele ae le taunuu, aua sa manino i le Tala Faaletupe o lena foi Paeaiga ua tuanai atu, e leai lava se provision e aumai i le paketi e faatino ai folafolaga ia sa folafola. Peitai o lenei tausaga faaletupe, ia o lea ua matau atu ua i ai se tupe ua faaagaaga e faatino ai lea vaega taua, e ui ina laitiiti, ma e le taitai ona auau ai le faasoa a le Malo i le tele o manaoga o itumalo, a o le mea aupito sili ona taua o lea ua i ai se mea e amata ai. Ae na ona matou tuutuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita, ia se i tautuana auala galue o lenei itumalo. O le auala galue i si o matou nuu i Samatau, ia e le tatau ona toe taua o se auala galue. O le auala lea e tau i le pamuvai a le Pulega o le Suavai, ia pe a ma le 2 i le 3 kilomita le mamao. Sa maea foi ona faata, peitai o le taimi nei, ua matua toe faaleagaina atoa, ua moomia le toe reseal o le auala atoa. E le gata e fesoasoani i le mamalu o si o matou itumalo o lo o afifio ma papaaao i lea vaega, a o le fesoasoani foi i le Pulega o le Suavai ma isi Matagaluega a le Malo e pei o le Faalapotopotoga o le Eletise, ia, i le tali atu i taimi e faaletonu ai le auaunaga, ia ae o atu o la e lelei auala e vave ona faatino ai le auaunaga. E faapea foi i le auala i totonu o le nuu fou lea i Sualo e pei ona silafia, o le pitonuu lea e tuaoi ma Manono-uta. O fanua foi ia o le Malo lea sa faamatuu atu i si o matou nuu i Samatau, ia o lea ua faasopolia uma i fale ma afifio ai foi le mamalu o le itumalo, ae peitai ua faaletonu le auala, ia e le i soo foi le suavai. Se i silasila ane lau Afioga i le Minisita i nai vaega ia e fia faaleleia. E faapena foi le auala galue i le pitonuu o Matautu, ia, sa faataina muamua, a o le taimi nei, ia ua uma foi ona toe faaleaogaina uma le ta sa i ai. Ia ona o le mea lava lea e matauina o le leai o se maintenance. E le gata i auala galue, ae so o se mea lava i le infrastructure o lo o matauina. E oo foi i falemai ma fale o le Malo ma ofisa, ia e pei o le isi lea vaega e tatau ona silasila totoa i ai le Malo, ia lava tupe e faaagaaga e fai ai le maintenance, aua a faatamala tatou i le tausiga o aseta, ia e alu maumau tupe a lo tatou Malo i galuega tetele nei o lo o fitaituga i ai. O le tulaga i taligalu, ia ou te le o mautinoa i le taimi lenei po o le Matagaluega o Galuega po o le Matagaluega o le MNRE, ae tasi lenei itumalo o le tele o ona fanua ua aia i le sami. Ia e avatu le talosaga, sa talosaga foi i le Paeaiga talu ai, ia peitai e oo mai lava i le taimi nei, ia e le i faataunuuina. O le tulaga i le eletise i totonu o si ou itumalo, ia, tele le faaletonu o lo o i ai. Ua maea ona fausia le matou fale foi lea e tau o le fale o le sulufaiga i lalo o le polokalame a le ADRA. Ia peitai e le i oo i ai le eletise, ia lea foi ua uma ona avatu le talosaga i le Faalapotopotoga, ia se i silasila i ai lau Afioga, aemaise o le vaega tonu lea e fai lava si vaivai tele o le eletise. Uma foi ona lipoti i le Faalapotopotoga, ia o lo o talia pea se latou galuega faaleleia, aemaise o le tulaga o lea e i ai le faleaoga i le auala lea, ia ua tele ina faaleagaina ia masini computers, ia o air condition po o ea malulu, ia faapea foi ma le tele o appliances e alu i le eletise, ia ona o le vaivai tele o le eletise i le vaega lea o si o matou nuu ma le itumalo. Ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, sa i ai lava le fuafuaga e faatino le falemai o lenei itumalo i le Paeaiga ua tuanai atu nei. O lea foi sa faafofoga lava lenei Maota, a o le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ua maea mea uma, toe lava o le pao o le samala. Ia, ae faanoanoa o lea ua uma atu le Minisita, ia ai lava ua afio le Minisita ma ave lana samala. Ua ou le iloa la po o le a le samala o le a faatino ai le falemai o lenei itumalo. Ia o lea foi e afio mai le Minisita o Aoga sa vaavaalua atu ma le Afioga i le Minisita. Ia fesoasoani ane lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia e tele lou silafia i tulaga sa i ai. Ia o le tulaga lea na faateia au ina ua logo mulimuli atu nei lava o le a fai le faiga palota. Ia ou te le iloa po o se tala sao pe ae fai mai ua le pasia le fanua. Ia a o le mea foi ta te faanoanoa ai, o le leva ona taulagi o le falemai o si ou itumalo, ua uma foi ona alu atu asiasiga, ia ae oo o le a fai le palota ae fai mai ua le mafai ona fai e le pasia le fanua. Ia lena ua ou tusi atu i lau Afioga i le Minisita, afai ua le pasia le fanua, ia e 2 isi fanua na ua faailoa atu i lau Afioga, ia se i e silasila i ai, ia mo le faataunuuina o lenei poloketi taua, ona e taua tele le falemai mo si ou itumalo, aua e le gata i le mamao i tua, ia ae mafai foi ona fesoasoani i nisi nuu tu tuaoi. Ua ou vaai atu lea ua manaia le progress o le falemai a Lefaga ma Faleaseela. Ia faafetai. Ou te le tau faaleaga atu i le vaega lea, a o le agaga faafetai. A mafai foi la ona amata ma le galuega a Falelatai ma Samatau, ia ua manaia tele. Ma le agaga faaaloalo. O le isi itu e matauina, tulou le gutu ma le gagana, o mea o faleui po o faleletaua. E le gata i totonu o le falemai, ae so o se mea lava, totonu o le Ofisa o le Malo, e oo lava foi i maota ma laoa i totonu o tatou aiga, matauina lava le tele o le faaletonu lea. A o le tuualalo a lenei itumalo, ae a pe a fai se polokalame a le Ofisa o Soifua Maloloina ma Komiti a Tina i totonu o nuu ma alaalafaga, ae uunai le faafitauli lea ina ia mafai ona foia. Aua o lea tatou te molimauina uma lava, po o le a le manaia o se fale ua uma ona fai, e le mafai ona tausia lelei e o tatou tagata e oo lava i Ofisa o le Malo. O lea foi sa faatino e le faigamalo a le HRPP i le isi vaitau, fai asiasiga i faleletaua. Ia a ua uma atu foi lena polokalame manaia, ae i ai lou talitonuga, a amata mai totonu o aiga, faasolo ane i aoga tulaga lua, ia ma agai mai i kolisi, e tatou te le toe popole i le tulaga o faleui i le lumanai. O se tuualalo lena a lenei itumalo, ia tautuana le soifua maloloina. Ona ou oo mai lea i le Minisita o le MNRE, ia ua maea foi ona... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faafetai mo le Tupe avanoa. Maua. Ia, e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono. Pau o lea ina ne i te i ua faaluafesasi le tulaga lea faapea ai o se seleni a le Malo, ia po o se seleni foi mai le Matagaluega lea sa faatino ai le matou falemai. Leai, o le seleni lava o le poloketi lea sa faatinoina ai le galuega. Ia mo le silafia i te i ua faafofoga mai foi le matou itumalo, ou te le o lagaia le mea lea, e le o se seleni lava sa fuafua mo le aemaise o le poloketi lea sa faatino ai le falemai a lenei itumalo. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai o lea ua maua atu le faasaoga o le... Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono e faaauau le saunoaga. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita. Leai ou te le i faitio i lana falemai o lea sa ou faafetai i le Malo, ae faafetai foi o lea ua malamalama. E ese le mataala o lau Fono Faavae, malo le atinae. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le MNRE. Sa tuuina atu foi le talosaga a lenei itumalo e toe silasila le Malo i le Tulafono o le tanuina o gataifale. O le mau a lenei itumalo sa tuuina atu, o le tele o fanua ia ua i ai nei ua aia i le sami, a tilotilo i le 100 tausaga talu ai, pe a moni faafanua 100 tausaga talu ai, sa mamao lava i tai le mea sa i ai le sami. O le taimi nei o lea ua ai ai mai lava e le sami o lea ua oo mai i uta. A o lea la ua talosaga atu ia tagata e fia tanu ia latou gataifale, ia ae fai mai e totogi le tupe ma fai le lisi i le Malo, e uma ona tanu e le own ina e le tagata le tanu, ae own e le Malo ae lisi ai le tagata. O le tatalo a lenei itumalo, toe silasila le Malo i lana Tulafono o le tanuina o gataifale, e mafai ona faapafala le vaega lea o le Tulafono, ave le faatanaga i tagata e mafai ona toe reclaim o latou fanua sa i ai muamua, ia ae tuuavanoa mai ai i le Tulafono o lo o i ai nei. Ia faatasi ai ma taligalu na e pei ona ou avatu le talosaga i le Minisita o Galuega. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le MCIT, ia po o Fesootaiga ma Tekonolosi. O le vaai a lenei itumalo i lenei foi talutalufou, ua sau lava i luma le malosi o le technology, ae e tatau ona tatou faaaogaina le avanoa ia up to date a tatou masini faapea foi tomai ma agavaa o le tatou aufaigaluega, e oo foi i le tatou Palemene. A outou silasila mai i le tele o nei pepa i luga o nei laulau, ia, ou te le iloa po o ai se isi e alu ma amo nei mau tusi i le fale. Ae a mafai foi ona tuufaatasi i totonu o nai laptops po o iPads, ia faafaigofie le faiga o tatou galuega. E faapena foi i ofisa. Na ou alu ese mai le EPC ua le o toe faaaogaina e le Komiti Faatonu ia mea o pepa ia e fai ai a latou fono. Ua tofu le board member ma lana iPad, ia e load uma ai i luga ia pepa o le fono, e faafaigofie le faatinoina o galuega. Aua o le aoga lena o le technology, e tatau ona fesoasoani le tekonolosi i le faatinoina o tatou galuega ma auaunaga. A o le isi foi faafitauli lea e matauina, o le tele ia o systems lelei e faatino e le Malo, ae faaleiloa e le aufaigaluega faaaoga. O lona uiga na o tupe maumau, ia ae le o lelei ona faaaogaina ona e tatau ona o lua technologies e introduce mai, ia ma le aoaoina pea o tatou tagata. E le faapea foi e faatasi le aoaoga ona lava ai lea. Leai, o se faiga e tatau ona faaauau pea i taimi uma ma aso uma, aua o le olaga lena o lea tatou te ola ai. E oo mai lava i le taimi nei, o lea tatou te learn lava mea fou i aso uma. O le tuualalo ma le faamalosiau i le tatou Matagaluega, ia silasila totoa. O lea foi sa talanoaina le connectivity o aoga, ia se i silasila lelei le Malo i le faafitauli lea. Tele tausaga o i i le MSIT le connectivity o aoga tulaga lua. Ia, e le i mafai ona fai, a o lea ua transfer sao i o i le Ofisa o Aoga. Ia ou te le o iloa foi po o i ai se tomai ma se agavaa i le Ofisa o Aoga, ia latou te faatinoina ai lea poloketi taua. Aua o lea sa i ai le provision i le paketi o le tausaga na tea nei, ia ae uma lava le tausaga e le i mafai ona faatino. O lea foi la ua toe avatu i ai le provision o lenei tausaga, ia a o le faaeteetega lena, ae tatau ona tatou galulue faatasi ia i ni auala e mafai ai ona foia faafitauli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Ia, faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia e saunoa. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, le Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Na o nai mea laiti lava ia e tolu sa tau faamaumau i lalo i le saunoaga i le tulaga o tanu o le sami. Na i ai lana saunoaga e faapafala le Tulafono. O le silafia e le sui usufono e le mafai ona faapafala se Tulafono seiloga e sui le Tulafono ia ona fai lea. E le faatinoa e lenei Itu lena vaega. Aemaise foi mo systems, talanoa foi mo systems ua alu i luga le technology o le tulaga lena. Ia le tulaga tau ICT, o le isi lea vaega sa tilotilo i ai le faigamalo ona ua outsource uma tatou nei, ia a vave la ona sui le technology, ia e faapena foi la ona manaomia foi e tatou kamupani fai telefoni ona sui le system. O lona uiga la a oo i le faigamalo e tatau la ona tele le tupe e fesoasoani ai i le tulaga lea. Ia ma le mea mulimuli laitiiti lava la lea lau Afioga i le saunoa le sui usufono i le school connectivity, leai la sa mafai ona fai, ae na faasee i le Matagaluega o Aoga ona ua tele tausaga e leai se tupe faaagaaga e faaola ai le internet a aoga. Ia la la ua faasee i ai i le Paeaiga a le Afioga i le Faigamalo a le Afioga i le Sao Faapito le tupe e totogi ai internet a aoga. Ia o lo o taoto atu i le Afioga i le Minisita o Aoga, ia, ae le faapea e le i ola, o la e sa ola. A o le agaga e faataua internet. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Masalo ona o le faaaogaina o le upu lea faapafala se Tulafono. Ia ae pei o le agaga lava latou ia, e pei e sili ai le agaga foi lea e aumai se Tulafono e toe teuteu ai le vaega lea i lalo o le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura. Ae tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga, o lea ua e faafofoga mai i le tali a le Afioga i le Minisita. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea foi ua e fesoasoani mai i le vaega lea. Atonu pe sese le upu na faaaoga atu, ia a o le agaga lena, e tatau ona toe silasila le Malo i le Tulafono o lo o i ai, ia e fai se suiga o le Tulafono. Ae faafetai. Sa i ai lava le manatu e i ai le taimi e tali mai ai afioga i Minisita, ia a o lea ua amata ona tutulai mai, ia o lea o le a uma lou taimi, ae pei o le tulaga lena sa taumafai atu ai, e oo foi i le taimi e tali mai ai matou fesili. O le tulaga i le isi tulaga taua o lo o matauina, o lea sa molimau mai le Pule Faatonu ma le MSITS foi i le tulaga lea o le co-location o towers foi ia e faapipii ai ia tatou masini foi ia mo fesootaiga. Ia, ua manaia lea foi step taua ua faatino. Ae pau lava le mea e tatau ona silasila foi i ai le Malo, aua e le o iloga lava ona solve le faafitauli lea i le le lelei o le coverage foi lele, lea foi ua tatou o e fai le co-location lea o towers po o pou ina ia mafai ona share e service providers pei ona i ai le Vodafone ma le Digicel, ia faapea foi ma le broadband a le Malo. Ia ae le o Toe 5 minute le sui usufono o lo o saunoa. E le o mafai lava ona foia le faafitauli, ae tatau ona silasila le Malo, aua a oo atu i vaega o lea e i ai le blind spots foi lele e le fulu ai le fesootaiga, ia e leai se kamupani telefoni e mafai ona alu e fai pe a iloa e leai ni tagata i ina ma le maua ai se tupe. Ia a o nai vaega ia e tatau ona vaavaai i ai le Malo ia i se auala e mafai ona foia. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Taaloga, ia o lena ua i ina le talosaga a lenei itumalo mo sona malae taalo. Ia e silasila i ai lau Afioga i le Minisita ia mo se fesoasoani, e mafai foi ona atinae taleni a alo foi ma fanau a lenei itumalo. O le tulaga matauina i le tele o Matagaluega a le Malo, tele ia o avanoa e le faatumua, ma e tasi lea vaega e tatau ona silasila i ai le moomia le i ai o tagata faigaluega e faatinoina galuega a le Malo. A silasila foi i le tapenaga o le budget lea e i ai, tausaga uma lava e forecast le deficit, ae uma ifoga faatino le Tala o le Tupe i le 3 tausaga lea ua mavae atu, 3 i le 4 tausaga, e aumai lava surplus. O le a le mafuaaga? E tolu lava mafuaaga. A faapea ua mafua ona o le increase o le revenue a le Malo, ia po ua faaitiitia po ua increase foi ia grants ia e aumai e faatino ai tatou galuega. Ma le mafuaaga lona tolu, o le le faatinoa o galuega na avatu e fai. So a surplus la se Tala o le Tupe, e le o se ata lelei lena mo le Malo, ae tatau ona silasila totoa i ai, aemaise lava galuega avanoa faigaluega ia e i ai e pei ona ou taua, ia e tatau lava ona taumafai le tatou Komisi o le Aufaigaluega a le Malo Toe ina ia 2 minute o le sui usufono o lo o saunoa. faatumu uma Faamaea a mai le tatou saunoaga. avanoa o lo o i ai. O le sa i ai lava lota naunautaiga i lenei paketi, ai a amata i i le anavatau a le faigamalo lea sa folafola. Ia peitai, o lea ua aumai le paketi e faaauau mai galuega foi sa tuua mai le la Paeaiga e tatou te faagasolo ai. Ae pei lava o le vaai lena a le matou itumalo, ia sa tatau lava ona, o lea lava e lava le taimi, sa tatau ona aumai loa le paketi lea, faatino loa mea sa folafola e le tatou faigamalo. Ia ae tuu atu pea i autafa Aua o lea foi ua fesiligia e nisi le $1.8 miliona, ia a o se fautuaga lena e vaavaai pea i ai. O le Matagaluega o Faatoaga, e avatu foi le talosaga a lenei itumalo. Malie le sui usufono faamaea mai le saunoaga ua uma lou Ia, taimi. lea o le a faauma atu lau Afioga. O le Matagaluega o Faatoaga, ia alofagia, o lea e i ai tatou masini ma loli na e i ai. Ia tasi lenei itumalo e moomia. E faalogo e le lava masini ma loli, ia ae Lau Afioga i le Fofoga o le Fono. Ia, o lo o i ai le faauilavea, faamalulu atu i le sui usufono se i... Ia, Ou te tulai atu ma le ava tele i lau Afioga ona o lea e matau i le tatou taimi e le o toe umi. E faatu atu ai se lafo se i faaopoopo nai minute mo le Afioga i le sui usufono o lo o saunoa nei e faauma lelei ai lenei afiafi. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona e talu ai ona o le sui usufono na saunoa e le o se lauga faataupou, o le sui usufono foi o le sui usufono matua o le Palemene. O le ala lea o lea e taotao atu lava le Fofoga Fetalai e tusa o tatou Tulafono Tumau o lo o saunoa agai le Tala o le Tupe. O le mafuaaga lea o lou taotao atu ai, ia le maea o le... Ae faauma mai le saunoaga a le sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia nai mea laiti lava ia semeamanu lea e maua foi le taimi o le Afioga i le... I le saunoa le Afioga i le... E ala ona taumafai e tali atu, ne i aveseseina le faafofoga a le paia o le atunuu aemaise le tatou fono mamalu. E i ai le faaupuga lea e fai mai nei, e le o se mea lelei pe a surplus le Tala o le Tupe. Ia tailo i le faauigaina e le la itu o le malu, o lenei itu, o se mea lelei. E faapena le... aemaise foi le tulaga o le tatou budget lea e i ai nei. Ia, e toe 8 masina, pe toe fia masina, ua 4 masina ia ua uma. Ia a tuu atu atoa nei le budget, ia e le gafatia le tatou tamai taimi lea e totoe. O le agaga lena ina ne i taitaiseseina le paia o le Maota, ia a o le agaga vaivai lena o le faigamalo. Ia, e fua foi i le taimi e faaaoga ai le budget o lo o fuafua, ae o lo o taumafai lava i mea e gata ai le mafai. Faafetai. Malo saunoa lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua faafofoga mai o le sui usufono, ia o lou taimi ia e aafia ai lava ma faauilavea i le tulaga lena. A o lea ua e faafofoga mai i le Sui Palemia i le taimi lenei, ia o lea ua avatu, e le mafai foi ona alu loa le Malo e tatau ona tali se vaega o anoa i ai le saunoaga a le sui usufono. E le tau faatalia foi le taimi e tali ai le Malo. Pei o lea ua e faafofoga mai i le tulai atu o le Sui Palemia, ia e tatau ona tali atu se vaega o le saunoaga e tatau ona tali i le taimi nei, ne i tuua ia ona avea lea ma lape. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Aua afai e totoe tupe, e i ai le fesili, o le a le mea na ala ai ona totoe? O le isi lena mafuaaga ua le faia galuega. Atonu o la e i ai ni mafuaaga tatau. Ae o le ala lena o lea e fautua atu ai i Minisita, se i oo atu i le tou taimi, aua matou te fia tali atu foi i mea na pe afai e saunoa mai ai le sui usufono. Ia, faauma mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Faafetai i lau Ua maea Afioga i lou le taimi. Fofoga Fetalai, o lea o le a faauma atu. Na ala ona ou taua le vaega lea, ona o lea e aumai i le Lipoti a le Malo ia mafuaaga ia e tolu e surplus ai le budget. Ae faafetai afai e ese foi se finagalo o le... Ia tatou tuu ia faapena. Ia faauma atu lea o sa matou tala. O le talosaga i penisione a nai tagata matutua o si ou itumalo, o le latou talosaga, a o i fafo, faamolemole le Malo e faaauau pea ona maua penisione. O le tele o tagata e o i fafo, e le sitiseni i Niu Sila po o Ausetalia, ae ala ona o, e o e asiasi i aiga ma fai latou siasi i fomai. Ia ae omai, leai se tupe i totonu o le account sa faamoemoe e ola ai le aiga. Ia faauma atu ai lea ma sa matou tala. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lo matou avanoa. E talosia foi le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, ua tatou le mafuta i lenei Tala Faatatau o le Tupe, ia a o le matou tatalo, ia taulu taulu le finagalo o le Atua ia toe faafoi lou malosi atoatoa, ia toe taliu mai i fanua, ia faaauau ia valaauina ua valaauina ai oe e le Atua. Ia faapea foi la oulua vaa seelua, afioga i Minisita, Sui Palemia, ia ma le Aiga Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago, ia manuia tele le tulai mai. Ia faapena foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia maua le malosi e tautua ai lo tatou Malo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faamalo, faamalo le saunoa faatamalii i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia o se tasi foi o sui o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. O le mea lea, e le faaitiitia le faafetai atu, malo le onosai i le valaauina. O lea ua tatou i ai i le taulaumea o taualumaga o lenei aso fono i le afua mai le taeao segisegi seia aulia mai le lilo atu o le fetu sopolagi. Ua faamalo le usufono i le paia o le Palemene, faafetai le onosai ma le faapalepale. Faapitoa se faafetai i sui usufono sa ta malae i lenei aso, malo tapena faafetai saunoa. E le faigofie le tauavameaina o lenei uluai aso o tatou felafolafoaiga. Peitai, ua outou faamuamua ma manatu ane i le tapuaiga a Samoa o lo o faatali mai. Ae a lenei vaitau ma le taumafaiga o le Tala o le Tupe? Faamalo faafetai. O le a ea se galuega ua lelei ona tatou faia i lenei aso, fai lea ma viiga o le Atua. Alofagia e le Atua le faiva taufai o a outou afioga i sui usufono mamalu. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua iu le manuia lenei aso ma le alofaiva o le Palemene ona o lau tatalo. Faamalo faafetai. Faafetai atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo i la outou auaunaga faaauau mo le Malo ma le Palemene. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Pe a tatou tatala i lenei afiafi, talosia i le alofa o le Atua le aso a taeao, a ia puipui le Atua i ala uma o le a uia i le afifio atu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mo Faasaleleaga 1 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga. Se i o tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama paia o lo o afio i le lagi, le Atua mamalu, le Atua mamana, le Atua faimeatonu lava Oe, ua matou toe afe atu i lenei afiafi le Alii e, se i o matou momoli atu le faafetai ia te Oe ona o lau puipuiga, o lau tausiga sa e malutia ai le soifua o au auauna ma lo matou ola, faamaeaina ai feau ma galuega o tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai tele le Alii e i manatu ma mafaufauga e te aumai mo i matou, aemaise o lou faaaogaina o lo matou faatauvaa o i matou ua tusiaao i ai lo matou atunuu, ina ia matou talanoa i ala e atiae ai lou finagalo. Matou faafetai ia te oe o lou faaaogaina o i matou e fai ma au meafaigaluega. Faafetai i le soifua galulue o ou tagata i le fitaituga i lenei aso i feau ma galuega. Le Alii e, fai ma viiga o oe tumau pea lo matou le auga. Matou tatalo le Alii e, ua e silafia o i matou o se fanau sese ma agasala, e leai se atoatoa e leai se tonu ia te i matou. A ua matou tatalo le Alii e, ia sausauina o matou faaletonu i lou toto, e mama ma magalo ai o matou faaletonu. Matou valaau le Alii e, tulimuliauloaina le soifua o au auauna ma lo matou ola i le fou taape i lenei afiafi. Puipui ala uma o le a uia, maua malologa filemu, faapulou ma faaafu i matou i lou alofa, matou te aulia ai le aso fou i le viiga o oe lo matou Atua. O lea la matou tatalo Tama ia e alofa ma talia mai, ona o lou lava Suafa Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e tusa ai o le talosaga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.